M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Tikulandireni pano patiyankhuleni Ambuye lero pa 13 October 2025 lolemba Mulungu wa 28 pa chaka. Zonadi abale anga okondeka, Mulungu adatipulumutsa mwa mwana wake Yesu Khristu pa mtanda. Komatu tikuyitanidwa tonsefe kuti timukhulupirire Yesu Khristu, timukhulupirire Mulungu ndi kumumvera. Mawu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo woyera ku Aroma mutu 1 ndime 1 kulekeza 7. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Geoffrey Kavinga kuchokera ku Andrea Kagwawera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu amthenga woyera akuchoka pa mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera mutu 11 ndime ya 29 kulekeza 32. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Maxwell Kubalasa kuchokera ku Christ the King Namboma Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu akalata ya Paulo yolembera Aroma. Ndine Paulo, mtumiki wa Yesu Khristu. Mulungu adandiyitana kuti ndikhale mtumwi, nandipatula kuti ndikalalike uthenga wake wabwino. Uthengawu Iye adawulonjeza kale kudzera mwa aneneri ake, ndipo udalembedwa m'malembo oyera. Umasimba za mwana wake, Yesu Ambuye athu. Poyang'anira umunthu wake, kholo lake ndi Davide, koma poyang'anira kuyera kwake nkwa umulungu. Kuuka kwake kwa akufa kukusimikiza kuti Yesuyo ndi mwana wa Mulungu. Mwa Khristuyo ife tidalandira mwayi wokhala atumwi, kuti tithandize anthu a mitundu yonse kumkhulupirira ndi kumumvera, kuti choncho dzina lake lilemekezedwe. Ena mwa anthuwo ndinu amene Mulungu adakuyitanani kuti mukhale ake a Yesu Khristu. Ndikulembera inu nonse amene muli ku Roma, amene Mulungu amakukondani, ndipo adakuyitanani kuti mukhale anthu ake. Mulungu Atate athu ndi Ambuye athu Yesu Khristu akukomereni mtima ndi kukupatsani mtendere. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga woyera monga adalembera Luka woyera. Pamenepo anthu ankachulukira, Yesu adati, anthu ambado uno ngoyipa amafuna kuona chizindikiro chozizwitsa, komabe sadzachiona chizindikirocho kupatula cha mneneri Yona chija, monga Yona uja anali chizindikiro kwa anthu a ku Ninive. Chomwechonso Mwana wa Munthu adzakhala chizindikiro kwa anthu ambado uno. Pa tsiku lachiweruzo, mfumukazi yakummwera ija idzauka pamodzi ndi anthu ambado uno nidzawatsutsa. Paja iyo idachita kuchokera
kumathero a dziko lapansi kudzamva zolankhula za mfumu Solomoni. Ndipotu pano pali woposa Solomoni amene. Pa tsiku la chiweruzo anthu a ku Ninive aja adzauka pamodzi ndi anthu a m'bado uno nadzawatsutsa. Paja iwo adatembenuka mtima atamva malaliko a Yona. Ndipotu pano pali woposa Yona amene. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, Paulo woyera akutsindika mawu otsekulira kalata imene amalembera Aroma kuti iye adayitanidwa kuti akalalike mthenga wabwino kuti athandize anthu a mitundu yonse kukhulupirira ndi kumvera Mulungu. Ndipo kuti anthu a mitundu yonse akuyitanidwa kuti akhale ana ake a Mulungu kudzera mu imfa ya Yesu Khristu. Gawo limene munthu amene adapulumutsidwa kale ndi Yesu Khristu amayenera kutenga ndi kukhulupirira ndi kumvera. Komatu anthu ambiri timafuna kuti tidzalandire chipulumutso, tilandire moyo wosatha, pongokhala ku masitandi nkumuonerera. Nthawi magezo nakuti kudzimva kudzika pena pake unonga kuti tipena pake. Ndipo nthawi zimukhala zomvetsa chisoni nakuti Ambuye Yesu anabwera kudzachita ntchito yopambana pa dziko lapansi kuti tithandize kuti tipulumuke. Amene amafunsa zizindikiro anali ma beneficiaries a chikondi cha Mulungu. Ineyo ndimaona nthawi zina zake malai muno, inunso mmaona nthawi zake zimachitika zomvetsa chisoni. Alipo ambiri ofuna kutithandiza. Ndikumbukira mwina kwake adabwera anthu kuti atithandize kudikira madzi ndithu large body of water kuti tingatapanga ulimi wonthirira. Ndadanena kuti titsekula sukulu ndipo titenga anthu a midzi yozungulira kuti adzipita kumene kujako akaphunzire ulimi wonthirira wa makono kuti kenaka pogwiritsa ntchito damu limodzi azikapangako ulimi wawo kumapindulira moyo mwawo. Ndithutu anthu amakana obwera kusukulu adzaphunzire mpaka nomapemphanira kuti awalipire kaye ndalama ndi adzaphunzira. Chinthu chopindula yomwe. Ndipo zimachitikanso ndi kumanthu timamva kawiri. Mwina thanzo lina lake kulephera kuti tibwere ku Malawi tifunira kuti wina wake akuona kuti sapeza kuyika kunthumba. Ndikuumitsa mtima kudabwitsa komanso kumvetsa chisoni. Ambuye Yesu amalalika pakati pa anthu pansi pano. Amachita zozizwitsa zosiyanasiyana. Amaukitsa anthu akufa. Amaona akutulukitsa chakudya kudyetsa anthu ambirimbiri. Kwaona akuyenda pamadzi. Kwaona akuthandiza anthu amene anali ndi khate kuti khate lichoke. Amaona Ambuye Yesu akuchiza agonthi. Osaona amaona. Zinali kale zizindikiro zozizwitsa kale zimene zizi. Komano anthu mwina anangozenga ngati nsangulutso entertainment. Aone zina zake zoti akapeze nkhani zokakamba kwina. Koma kwa iwo amene amaziona zimene zizi ndi chikhulupiriro, panabenso chifukwa cha chizindikiro china zinali zokwanira kuti iwo akhulupirire Yesu. Anthu timafuna tizingoona zinthu zimene zingotisangalatsa lero lokha. Ambuye Yesu
afika saizi wanena anthu amene apempha chizindikiro nena kuti ngoyipa, evil generation, fana kuti adaumitsa mitima yawo, umboni wokwanira ulipo. Makono nafenso zizindikiro za Mulungu zambirimbiri, ndipo olalika mthenga wabwino ndi ambirimbiri. Kuonjezera yapo tili ndi umboni waukulu woti Yesu adauka kwa akufa, ndipo timakondwera chaka ndi chaka kuuka kwa Yesu Khristu. Timakondwera chaka ndi chaka kutsika kwa Mzimu Woyera amene amatithandiza kuyeretsa mitima yathu, komanso tithandiza matikankha kuti tigwire ntchito zokomera Mulungu. Komabe ngati sitikhulupirira, ndi kuti chimene tikuyembekeza panopa ndi sentence, chiweruzo, chigamulo cha Mulungu. Abale anga okondeka, lero mukamva mawu ake, lero mawu akakugwedezani a Mulungu, ndi bwino lero lomwe upanga chiganizo chonena kuti ineyo nditsatira mthenga wabwino wa Yesu Khristu. Tipemphererane kunena kuti mawu amene timawamva tsiku ndi tsiku, mawu amene alaliko osiyanasiyana amatilalikira, tisangowatenga kuti ndi zokamba zinayi, koma tizitenga nthawi kusinkhasinkha ndi kuwapanga kuti mawuwo akhale gawo lalikulu la moyo wathu. Amen.